Jæja, meistari. Ef þú spilar fótbolta og notar vinstri fótinn meira, þá þetta fyrir þig. Við ætlum nefnilega að skoða hvernig það að vera örfættur ekki bara eitthvað smáatriði, heldur þitt alveg sérstaka leynivopn á vellinum. Allt í lagi, djembum okkur í þetta. Og heyrðu, þetta ekki bara eitthvað sem við erum að finna upp. Þetta alvöru. Í fótboltaheimi þar sem langflestir eru réttfættir, þá gefur vinstri fóturinn þér forskot sem aðri geta bara látið sér dræmum. Þetta og ég segi það aftur, þinn ofurkraftur. En hvað nákvæmlega það sem gerir þennan vinstri fót svona sérstakan? Næja, þetta snýst allt saman ófyrirsjáanleika. Þetta snýst að koma með eitthvað nýtt inn á völlin, eitthvað sem andstæðingarnir eru einfaldlega ekki vanir að kljást við. Prófa þess að pæla þessu. Varnarmenn. Þeir æfa daginn út og daginn inn á móti réttfartum leikmönnum. Þeir þekkja hreyfingarnar, þeir þekkja sendingarnar og skotin. Þetta allt saman kunnulegt fyrir þá. En svo mætir þú og allt í einu orðin gáta sem þeir kunna ekki að leysa. Hrein martröð. Og hérna sjáum við þetta svo svart á hvítu. Munurinn rosalegur. Á móti réttfætum leikmanni eru hreyfingarnar oft fyrirsjáanlegar. En þínar alls ekki. Vinklarnir sem þú býrt til með vinstri fætinum eru óvæntir. Allt í einu verður það miklu erfiðara fyrir varnarmanninn að lesa leikinn. Hann þarf að endurhugsa allt sem hann kann. Svo til að taka þetta saman. Lykilatriðið þetta. Þú ert óútreiknanlegur. Þú býr til nýja sendingar og skotvinkla sem koma óvart. Föst leikatriði eins og hornspyrnur frá vinstri eða aukaspyrnur verða að stórhætulegu vopni út af sveiknum sem kemur af vinstri fætinum. Og það besta, það nágast alltaf skortur á góðum örfættum leikmönnum. Það gerir þig að eftirsóttum leikmanni í hvaða lið sem Allt í lagi, það eitt að hafa ofurkraft. Það allt annað að læra að nota hann rétt. Förum núna yfir það hvernig þú getur þjálfað þig alveg eins og þeir bestu í heimi til að nýta þessa styrkleika til eins ítrasta. Byrjum á manni sem þarf varla að kynna markavélinni Erling Haaland. Eitt af því sem gerir hann svona ótrúlega hættulegan ekki bara krafturinn í vinstri fætinum, heldur hvernig hann notar hreyfingar sínar til að skapa sér pláss fyrir skotið. Þetta sem sagt hið klassiska Haaland-flaup. Í staðin fyrir að hanga bara frammi þá dýfur hann sér djúpt til að lokka varnarmann með sér. Svo leggur hann boltan einfaldlega af og á sekundubrauti tekur hann sprengiflaup inn í nákvæmlega plassið sem hann var að búa til. Þetta eitthvað sem þú getur auðveldlega ætt, einn eða með félaga. Lykillinn tímasetningin og sprengikrafturinn. En heyrðu, kraftur ekki allt. Bestu leikmennir, eins og til dæmis Aitana Bonmati, nota snerpu til að snúa á andstæðingana, sérstaklega í þröngum svæðum. Þessi hæfileiki til að breyta stefnu á örskott stundu, það gerir varnarmenn alveg gráhærða. Og hérna eru nokkra frábærar æfingar til að byggja upp þessa snerpu. Snerpustíginn, hann bætir fótavinnuna. Speglakassar kenna þeir að breyðast fyrir hreyfingum annara. Að æfa einn á einn skerpir á stefnubreytingum með bolta. Og svo kassahopp. Þau byggja upp þennan sprengikraft sem þú þarft til að skilja andstæðingin eftir. Allt í lagi. Nú komum við að atriði sem aðgreinir góða leikmenn frá þeim frábæru. Vinstri fóturinn vopnið þitt, klárlega. En einmyndað ef þú gætir nota hægri fótinn næstu því jafnvel. Það varðu nánast óstöðandi. Sko, þetta eiginlega alveg sláandi. Hugsaðu þér að vera varnarmaðurinn, ef hann veit að þú notar bara vinstri fótinn, þá hans eina verkefni að þynga þig yfir að hægri. En ef þú getur farið í báðar áttir, notað báða fætur, þá hefur hann ekki hugmynd hvað hann á að gera. Þá það þú sem stjórnar. Og það besta að þetta þarf ekkert að vera flókið. Einfaldast kannski besta æfingin bara að finna vegg og sparka í hann. Þú færð 100 snertingar á stuttum tíma. Sett upp keilur eða bara vassflöskur og æfðu því að hitta þær með hægri fæti. Og síðast en ekki síst, verðum meðvitaður að æfa fyrstu snertinguna með báðum fótum. Þetta byggir upp tækni og, sem alveg jafn mikilvægt, sjálfstraust. Tækni og líkamlegur styrkur auðvitað gríðarlega mikilvæg, en það sem raunverulega skilur á milli þeirra bestu og allra hinna, það leikskilningurinn, það heilinn. Kíkjum á hvernig þú getur hugsað leikinn eins og atvinnumaður. Þetta nefnilega leyndarmálið. Leikmenn eins og Kevin De Bruyne eða Aitana Bonmati ekki bara að bregðast við, alls ekki. Þau stjórna leiknum af því að þau alltaf einu ef ekki 2 skrefum á undan í hugsun. Og hvernig gera þau þetta? Jú, með því að skanna völlin. Þetta þýðir einfaldlega að vera stanslaust að líta yfir öxlina, til vinstri og hægri til að búa til mynd í hausnum á sér.
Vita hvar samherjar eru, hvar andstæðingar eru og hvar plássið er. Þegar boltinn loksins kemur ákvörðunin þegar tekin. Og þetta ekki eitthvað sem að gerir bara stundum. Þetta vani. Þetta þarf að vera innbyggt í kerfið. Í hvert einasta skipti sem þú sér að boltinn á leiðinni til þín, kíktu yfir öxlina, aftur og aftur. Þetta á að verða jafn eðlilegt og að anda. Þannig að til að draga þetta saman. Númer 1. Skannaðu völlin til að safna upplýsingum. Númer 2. Nota þessar upplýsingar til að hugsa fram í tíman. Og númer 3. Mundu að hreyfing án bolta alveg jafn mikilvæg og hreyfing með bolta. Þannig opnar þú svæði fyrir sjálfan þig og aðra. Svo, hér niðurstaðan. Þú hefur náttúrulegt forskott. Þú hefur þennan ofurkraft. Vinstri fóturinn gerir þig sérstakan. Að það vinnusemin, það þjálfunin á lakari fætunum og viljinn til að hugsa leikinn sem mun breyta þessum krafti í eitthvað sem algjörlega óstöðvandi. Stóra spurningin núna því ekkit hvort þú getur orðið frábær leikmaður, heldur hvað þú ætlar að gera í dag til að komast þangað. Ætlar þú út að æfa Haaland-hlaupið, bæta snerpuna eða byrja að skanna völlin á hverju einustu æfingu? Valið þirt, gangi þér vel.